מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה כל שעה שמותר לאכול מאכיל לבהמה לחיה ולעופות. האבן מיר געלערנט אין די משנה ווי די גמרא האט שוין געזאגט אז מען גייט דא כפי שיטת רבן גמליאל וואס ער האט געהאלטן בעצם די ישראל מעג עסן זיין חמץ ביז סוף שעה רביעית. פון סוף שעה רביעית, דאס הייסט די פיפטע שעה, מעג נאך אלץ האבן הנאה פון זיין חמץ, ווייל ס'איז א צייט וואס איז מותר לאכול פאר א צווייטן, ווער דאס? האבן געזאגט דאס איז דער כהן, דער כהן, ער מעג אין די פיפטע שעה מעג ער יא נאך עסן זיין תרומה, ווייל איך וויל נישט גיין אז ער זאל מבטל זיין זיין תרומה פאר גארנישט, און ממילא זאג איך ווי לאנג די צייט וואס דער כהן ער מעג נאך עסן בתרומה, מעג די ישראל נאך הנאה האבן פון זיין חמץ. ממילא וואס קען ער טון דערמיט? שטייט אין די משנה מאכיל לבהמה, לחיה ולעופות, ומוכר לנכרי, ומותר בהנאתו. די לעצטע זאך וואס די ברייתא וואס די משנה לייגט צו איז מותר בהנאתו. אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה פשיטא, וואס הייסט הנאתו ומותר בהנאתו בעצם דאס זאגסטו מיר דא, דו קומסט מיר דא זאגן אז ווילאנג מען האלט דא אין די פיפטע שעה מעג איך נאך אלץ האבן הנאה, און דו האסט מיר שוין געגעבן א משל, האסט מיר געגעבן א משל אז איך מעג עס פארגעבן פאר מיין בהמות, חיה ועופות, איך מעג עס פארקויפן, און מילא פרעגט די גמרא וואס דארפסטו מיר יעצט קומען צולייגן ומותר בהנאתו, פשיטא דאס איז פשוט, דאס איז דאך וואס די משנה זאגט אונז. זאגט די גמרא לא צריכא שחרכו קודם זמנו, ניין די חידוש דא איז אז ער גענומען דעם ברויט און בעצם וואס ער דארף עס פארברענען, יעצט די פערדע שעה איז ער געגאנגען און חרכו האט עס ממש אנגעברענט פון אלע זייטן, ס'איז ממש נישט קיין ראוי, ס'איז נישט קיין שטיקל ברויט, מ'קען עס נישט עסן, מ'קען עס נישט דערקענען, אויב אזוי, דאס איז די חידוש אז אזא שטיקל ברויט, כאטשיג בעצם איז עס דאך געקומען פון חמץ, וואלט געווען א צד צו זאגן אזא זאך, קומט די צייט פון שריפת חמץ, דארף דאס אויכעט א זאך וואס עס דארף פטור ווערן דערפון. וקא משמע לן, ניין, כדרבא אז רבא דאמר רבא, חרכו קודם זמנו, מותר בהנאה אפילו לאחר זמנו. די חידוש איז אז ער מעג נעמען דעם שטיקל ברויט וואס האט ממש אזוי שטארק פארברענט, זאג איך אז ס'איז שוין פארלוירן, ס'הייסט שוין מער נישט קיין חמץ, און ממילא קענסטו יעצט נוצן דעם זאך וואס דו האסט דא פאר דיך אפילו אויף פסח אליינס, ס'איז מער נישט דא קיין איסור אויף דעם חמץ, דאס הייסט כאטשיג בעצם די מקור דערפון איז אז ס'איז געקומען פון חמץ, און ממילא וואלט געווען א צד צו זאגן אויב אזוי עס קומט די צייט פון שריפת חמץ דארף איך פטור ווערן דערפון, אויף דעם זאגט די משנה ניין, ומותר בהנאתו, דו מעגסט האבן הנאה דערפון, ווייל די מינוט למעשה, איך קען עס נישט דערקענען, ס'איז שוין מער נישט דעם חמצ'דיגע שטיקל וואס דו האסט געהאט פריער, אויב אזוי מותר בהנאתו, מעג איך הנאה האבן פון דעם שטיקל ברויט. זאגט די גמרא ווייטער, עבר זמנו אסור בהנאתו, איז געשטאנען די משנה ווייטער, אז איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט, פשט איז ס'איז אנגעקומען די צייט פון שריפת חמץ, דעמאלס מעג איך שוין נישט האבן קיין הנאה. פרעגט די גמרא ווייטער פשיטא, לכאורה איז דאס פשוט, רש"י נעמט ארויס די ווערטער, זאגט די גמרא אז וואס לא צריכא לשעות דרבנן, די חידוש איז דא פאר שעות דרבנן, כאטשיג בעצם מדאורייתא אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט, בעצם די איסור חמץ הייבט זיך נאר אן פון די זיבעטע שעה, ס'הייסט סוף שעה שישית איז אנהייב פון די זיבעטע שעה, אויב אזוי די גאנצע זעקסטע שעה בעצם, די גאנצע איסור איז דאך נאר א דרבנן'דיגע איסור, קא משמע לן אז אפילו ס'איז נאר א רבנן'דיגע איסור, למעשה די מינוט וואס ס'עבר זמנו, ס'איז אנגעהויבן די זעקסטע שעה, אסור בהנאתו, קען ער שוין מער נישט האבן הנאה דערפון. די גמרא ברענגט, דאמר רב גידל אמר רב חייא בר יוסף אמר רבי יוחנן, המקדש משש שעות ולמעלה, איינער וואס קומט מקדש זיין א פרוי משש שעות ולמעלה, דאס הייסט, און ער גייט צו די פרוי, און ער גייט זאגן הרי את מקודשת לי, יעצט וואס ער נעמט איז נישט קיין טבעת זו, נאר וואס ער נעמט בחיטי כדנייתא, ער נעמט די חיטים, די וואס זיי, חיטי כדנייתא איז געווען עפעס א שפעציעלע סארט חיטים, ווייצן וואס זיי זענען שווער געווארן חמץ. יעצט למעשה טאמער זענען זיי געווארן נאס, אויב אזוי די הלכה איז אז איך קוק עס אן ווי חמץ. און די הלכה איז דעמאלטס אז אין חוששין לקידושין, כאטשיג בעצם מדאורייתא איז דאס דאך בעצם א גוטע קידושין, ווייל מדאורייתא די זעקסטע שעה מעגסט נאך אלץ האבן הנאה פון א חמץ, נישט נאר הנאה האבן מעגסטו, מעגסט אפילו עסן. נאך אלץ קא משמע לן אז למעשה מדרבנן איז דא א איסור אויף דעם, היות ס'איז דא א איסור דרבנן, אויב אזוי אפילו לגבי דאורייתא'דיגע זאך, זאג איך אז דו מעגסט מער נישט האבן הנאה דערפון און ממילא דיין קידושין איז בכלל מער נישט חל. זאגט די גמרא ווייטער, ולא יסיק בו תנור וכיריים, געשטאנען די משנה ווייטער, אז וואס, דו מעגסט נישט האבן הנאה דערפון, ולא יסיק בו תנור וכיריים, דו קענסט נישט גיין נוצן א חמץ, טראכסט דיך פארוואס זאל איך נוצן האלץ, סתם דאס גיין נוצן, ווייסט וואס, איך האב דאך דא חמץ, מיט דעם חמץ גיי איך אנווארמען, איך גיי יעצט צוגרייטן מיין תנור, מיין כיריים גיי איך נוצן מיט די חמץ, און אזוי וועל איך הנאה האבן פון דעם חמץ. אויף דעם זאגט די משנה ניין, ולא יסיק. פרעגט די גמרא ווייטער, פשיטא, לכאורה דאס איז דאך פשוט. אויב זאג איך אז איך טאר נישט האבן הנאה פון מיין חמץ, אויב אזוי פארוואס מוז די משנה מיר צולייגן לא יסיג תנור וכירים דו קענסט נישט נוצן דעם חמץ צו גיין אויפהייצן דיין אויוון, לכאורה דאס איז דאך פשוט. זאגט די גמרא ניין, לא צריכא אלא לרבי יהודה, נאר וואס כ'דארף עס האבן לפי רבי יהודה, דאמר אין ביעור חמץ אלא שריפה, רבי יהודה האלט דאך, וואס איז די עכטיגע וועג, ווי אזוי דארף א מענטש גיין מבער זיין חמץ, האלט רבי יהודה, דאס ווערט געמאכט דורך דעם וואס איך גיי מאכן מיט א פייער, און ממילא זאגט די גמרא, היות בעצם די וועג ווי אזוי איך גיי מאכן שריפת חמץ איז דאך מיט א פייער, אויב איז עס סלקא דעתך אמינא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, הואיל וויבאלד ואמר רבי יהודה מצותה בשריפה, היות די מצוה איז דאך ממילא געמאכט געווארן מיט שריפה, אויב אזוי וואלט געווען א צד אז דו דארפסט שוין ממילא מאכן שריפת חמץ, אויב אזוי זאל איך מעגן גיין און יעצט נעמען מיין חמץ און אזוי וועל איך מאכן מיין שריפת חמץ, וויבאלד די מצוה מוז איך דאך ממילא מאכן מיט שריפה, אויב אזוי לאמיך שוין בשעת מעשה אריינכאפן און הנאה האבן דערפון און אויך אריינלייגן אינעם פייער מיין חמץ, דאס וואלט געווען א צד צו זאגן, און ממילא זאגט די גמרא, הואיל ואמר רבי יהודה מצותה בשריפה, אויב אזוי בהדי קא שריף ליה ליתהני מיניה, בשעת מעשה ווען איך פארברען עס, אויב אזוי לאמיך כאטשיג יעצט הנאה האבן דערפון, לאמיך כאטשיג אריינכאפן אויף דעם, זאג איך ניין קא משמע לן ניין אז איך טאר נישט טון אזא זאך, און ממילא זאג איך אז וואס, הגם בעצם די חיוב איז טאקע צו גיין פארברענען בפייער, אבער זאג איך אז וואס, מאך נאר זיכער אז דו האסט נישט קיין הנאה אפילו דו נוצט דיין פייער, און דאס איז די וועג ווי דו דארפסט פארברענען, ווייל אזוי האלט רבי יהודה אז דו מוזט מאכן שריפת חמץ, דו מוזט מאכן ביעור חמץ דורך שריפה, זאגט די משנה אבער וואס, קיין הנאה האבן, דאס מעגסטו נישט טון, כאטש וואס דו וואלטסט געהאט א צד צו זאגן אז איך מוז שוין ממילא הנאה, אז איך מוז שוין ממילא גיין פארברענען דעם חמץ, לאמיך האבן הנאה דערפון, קא משמע לן, ניין אז דו קענסט נישט האבן הנאה דערפון. זאגט די גמרא ווייטער אמר חזקיה, זאגט חזקיה, מנין לחמץ בפסח שאסור בהנאה? דאס הייסט, די גמרא האט ביז יעצט פארשטאנען אז עס קומט די צייט פון שריפת חמץ, דאס הייסט אריבערגעגאנגען די פיפטע שעה, יעצט מעגסטו נישט האבן קיין הנאה דערפון. פרעגט די גמרא למעשה, פון ווי ווייס איך, וואס איז די מקור דערפון אז איינמאל ס'קומט די שעה שישית אז איך מעג שוין נישט האבן קיין הנאה פון מיין חמץ? זאגט די גמרא שנאמר, זאגט חזקיה ווייל אין תורה שטייט לא יאכל חמץ, אין פסוק שטייט אז שטאט צו שרייבן לא יאכל חמץ, שטייט אין פסוק לא יאכל חמץ, וואס פשט די ווארט לא יאכל, ס'טאר נישט געגעסן געווערן? זאגט חזקיה לא יהא בו היתר אכילה, ס'טאר נישט זיין קיין וועג דו זאלסט קענען צוקומען צו עסן, און ממילא אויב אזוי אז איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו עסן פון דעם ברויט, איך וויל נישט זאלסט קענען צוקומען צו עסן חמץ, זאג איך דיר אז וואס? לא יאכל, מאך זיכער אז ס'נישטא קיין שום זאך, איך וויל נישט זאלסט הנאה האבן, איך וויל נישט זאל זיין קיין שום זאך וואס וועט דיך צוקומען און צוברענגען צו גיין עסן דעם חמץ. די גמרא שמועסט נאר אויס און זאגט די גמרא, טעמא דכתב רחמנא לא יאכל חמץ, די סיבה פארוואס איך זאג טאקע אז איך טאר נישט האבן הנאה פונעם חמץ, ווייל אין תורה שטייט די ווארט לא יאכל, אז ס'טאר נישט געגעסן געווערן, און ממילא היות ס'שטייט די ווארט לא יאכל, פון לא יאכל איז משמע אז וואס? אז איך טאר נישט האבן עסן, און איך טאר נישט האבן הנאה, איך מעג נישט האבן א זאך וואס גייט מיך צוברענגען צו האבן הנאה אז איך זאל קענען עסן פון דא. אויף דעם פרעגט די געזאגט די גמרא, הא לא כתב לא יאכל, אבער טאמער די תורה וואלט נישט געשריבן לא יאכל, דעמאלטס הוה אמינא איסור אכילה, איסור אכילה משמע, אבער איסור הנאה לא משמע. אז טאקע, לפי חזקיה קומט אויס, וואלט די תורה נישט געשריבן דעם ווארט לא יאכל, וואס קומט דיך אויסצולערנען, מאך זיכער זאלסט נישט קענען צוקומען צום עסן, אויב אזוי וואלט איך געזאגט טאקע, אן איסור אכילה איז יא דא, אבער אטאמאטיש ווייל די תורה זאגט מען טאר עס נישט עסן, מיינט נישט אז ס'איז דא אויף דעם אויך א איסור פון האבן הנאה. זאגט די גמרא אבער פליגא דרבי אבהו, מיט דעם קריגט ער זיך אבער מיט רבי אבהו, פארוואס דאמר רבי אבהו כל מקום שנאמר לא יאכל, לא תאכל, לא תאכלו, וועלכע לשון די תורה נוצט נאר, זיך שטייט לא יאכל, לא תאכל, לא תאכלו, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה משמע. זאגט רבי אבהו, אין די תורה ווען די תורה זאגט דיך אז דו טארסט נישט עסן, מיינט די תורה נישט צו זאגן עסן פאר די פאקט אריינצונעמען אין מויל, ס'מיינט צו זאגן לא יאכל דו טארסט נישט עסן, עסן דאס איז דאך די הנאה, און ממילא זאגט רבי אבהו, ווען די תורה זאגט מיר אז איך טאר נישט עסן, מיינט עס נישט נאר עסן, נאר ס'מיינט צו זאגן אז איך טאר נישט עסן און איך טאר נישט הנאה האבן, automatically דאס גייט צוזאמען. ביי יעדע זאך ווען די תורה זאגט מיר איך טאר נישט עסן, מיינט מען נישט נאר עסן, נאר ס'מיינט עסן מיט הנאה האבן גלייך צוזאמען. נאר ווען, עד שיפרה לך הכתוב. כדרך שפרע לך בנבילה, אז די תורה זאגט דיך קלאר אז דו טארסט נישט עסן אבער הנאה טארסטו יא האבן, ווי למשל ביי נבילה, דעמאלס איז אנדערש. אבער זאגט רבי אבהו, נישט עסן גייט automatically צוזאמען מיט נישט האבן הנאה. מה שאין כן חזקיה האט נישט געזאגט אזוי. חזקיה האט געזאגט אז ס'שטייט טארסט נישט עסן, מיינט נישט אז דו טארסט נישט האבן הנאה. ס'מיינט נאר אויף עסן, אבער הנאה מעגסטו יא האבן. זאגט די גמרא דתניא, זאגט רבי אבהו, וואס איז מיין ראיה, ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לא תאכלו כל נבילה, לגבי נבילה שטייט אז דו טארסט נישט עסן, שטייט דארט אין די תורה, אבער וואס זאלסטו יא טון, לגר שבשעריך תתננה והאכלה, או מכור לנכרי, זאגט די תורה אז איך האב א עצה פאר דיך, אז דו האסט א נבילה ביי דיך אין שטוב, אויב אזוי זאג איך דיר, לא תאכלנו, כל נבילה זאלסט נישט עסן, לגר אשר בשעריך תתננה, והאכלה או מכור לנכרי, זאלסט עס פארקויפן פאר די גוי. עס הייסט די תורה זאגט דיך אז דו האסט נבילה ביי דיך אינדערהיים, איך זאג דיר וואס צו טון דערמיט, זאלסט עס גיין אדער זאלסט עס געבן פאר די גר, גר מיינט א גר תושב, איינער וואס האט מקבל געווען אויף זיך אז ער גייט נישט דינען עבודה זרה, אדער געב עס איבער פאר א גר, די גר, די נכרי וואס וואוינט דארט ביי דיך, פאר אים קענסטו עס פארקויפן. הייסט די תורה זאגט מיר קלאר, עסן טארסטו נישט. אבער אין דעם פאל דא מעגסטו יא האבן הנאה, און דווקא דא זאג איך דיר מעגסטו האבן הנאה, אבער מה שאין כן ביי יעדע אנדערע איסור, ווען די תורה זאגט מיר אז דו טארסט נישט עסן, עסן מיט האבן הנאה גייט אויטאמאטיש צוזאמען, דא לגבי נבילה זאג איך דיר איך האב דערביי עצה פאר דיך, אין הכי נמי טארסט נישט עסן, אבער דו מעגסט יא הנאה האבן דערפון, וואס קענסטו טון? קענסט עס געבן פאר די גר, קענסט עס פארקויפן פאר די נכרי. נאר די גמרא גייט יעצט ווייטער, אין לי אלא לגר בנתינה ונכרי במכירה, לכאורה פון דעם פסוק איז דאך קלאר משמע אז פארן גוי, פאר די גר וואס וואוינט דארטן, אים דארף איך עס געבן, פאר די נכרי, די גוי וואס וואס איז סתם עפעס א נכרי, פאר אים, פאר אים זאלסטו עס פארקויפן, דאס הייסט די תורה זאגט מיר זייער קלאר וואס איך האב צו טון דערמיט. פרעגט די גמרא, אז די ברייתא גייט ווייטער און זאגט אזוי, לגר במכירה מנין, ווי ווייס איך אז ביי גר אז איך מעג עס אים גיין פארקויפן אויכעט, און נישט אז איך מוז עס אים געבן? תלמוד לומר לגר שבשעריך תתננה או מכור, נעמט ער דעם פסוק און מען טוישט דעם קאמע, און מען זאגט אזוי, לגר שבשעריך, דער גר וואס וואוינט ביי דיך, פאר אים איז וואס זאלסטו טון, תתננה או מכור, אז די או מכור נעמט מען צוריק און דאס איז א חלק פון דעם גר, און ממילא פאר די גר מוז נישט זיין אז איך מוז אים געבן, נאר וואס או מכור, איך מעג עס אים פארקויפן אויכעט. עס איז לנכרי, וואס מיטן נכרי בנתינה מנין? ווי ווייס איך לגבי די נכרי אז איך מעג עס אים געבן בנתינה אויכעט? דאס הייסט דו האסט יעצט געטייטשט און האסט גענומען די מכור האסט עס צוריק געלייגט פאר די גר, אויב אזוי ווייס איך אז די גר קען איך געבן סיי געבן און סיי פארקויפן. יעצט לגבי די נכרי פון ווי ווייסטו? די תורה זאגט דאך קלאר אז דו קענסט אים פארקויפן, ווי זאגט די תורה דו מעגסט עס אים אויכעט געבן? אויף דעם זאגט ער אז וואס תלמוד לומר תתננה והאכלה או מכור לנכרי, נעם איך פארקערט און רוק דעם קאמע אויף צוריק, און ממילא זאג איך, ווען די תורה זאגט מיר לגבי דעם גוי, וואס קענסטו טון, תתננה, אדער קענסטו אים געבן והאכלה או מכור לנכרי, הייסט קענסט אים סיי געבן און סיי פארקויפן ביידעס קענסטו טון. זאגט די גמרא, נמצאת אומר. אחד גר, נמצאת אומר, עס הייסט קען איך ארויסלערנען פון דא, אחד גר ואחד נכרי, בין במכירה, בין בנתינה דברי ר' מאיר. פון דעם וואס איך האב געטייטשט די פסוקים אזוי, קומט דאך אויס לפי ר' מאיר, אז סיי די גר און סיי די נכרי בעצם קען איך פאר ביידע קען איך עס געבן, אדער פאר ביידע קען איך עס פארקויפן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, דברים ככתבן לגר בנתינה ולנכרי במכירה. רבי יהודה זאגט ניין, דאס וואס דו ווילסט טון, דאס וואס דו ווילסט טון, און טוישן די קאמע פונעם פסוק, און לפי דעם קענסטו אויסלערנען אז סיי פאר די גר און סיי פאר די נכרי קען איך געבן אדער פארקויפן, דאס בין איך נישט מסכים. נאר וואס, דברים ככתבן, דו דארפסט נעמען דעם פסוק און לערנען אזוי ווי ס'שטייט קלאר. פאר דעם גר, פאר אים קענסטו עס געבן. און נאר געבן קענסטו אויף אים, פארקויפן טארסטו נישט צו אים. די זעלבע זאך לגבי די נכרי, פאר אים דארפסטו עס פארקויפן, אבער געבן קענסטו נישט צו אים, ווייל דעם פסוק דארף איך נעמען literally, אזוי ווי ס'שטייט טאקע. מאי טעמא דרבי יהודה, פארוואס לערנט רבי יהודה טאקע אזוי? זאגט די גמרא אזוי, ווייל אי סלקא דעתך כדאמר רבי מאיר, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן אז איך לערן אזוי ווי רבי מאיר, אז וואס פשט איז אז איך קען טון סיי פאר די גוי און סיי פאר די נכרי קען איך סיי געבן און סיי פארקויפן, אויב אזוי, אי סלקא דעתך כדאמר רבי מאיר, אויב אזוי לכתוב רחמנא לגר אשר בשעריך תתננה והאכלה, ומכור, אדער קענסטו עס אים פארקויפן. אבער או למה לי, לכאורה פארוואס דארף די תורה מיר שרייבן די ווארט או? וואלט פשוט געדארפט שרייבן אלעס אין איין לאנגע sentence. און מילא די או קומט דאך דא אויף מפסיק צו זיין. און ממילא טענה'ט רבי יהודה. אויב וויל איך גיין לערנען אזוי ווי ר' מאיר, צו זאגן אז סיי די גר און סיי די נכרי, מען קען עס זיי געבן מען קען עס זיי פארקויפן, אויב אזוי וואס לייגט די תורה מיר אריין די ווארט או אינמיטן אריין? אלא מאי איז דאך געבינדן אז די תורה וויל אפהאקן, און די תורה וויל זאגן אזוי, פאר דעם גר פאר אים עס עס געבן, פאר דעם נכרי פאר אים עס עס גיין פארקויפן. ממילא זאגט ער שמע מינה לדברים לדברים ככתבן, ממילא וויבאלד די תורה לייגט דאך יא אריין דעם ווארט או, איז פשט איז אז דברים ככתבן, און איך קען זאגן דווקא די גר פאר אים דארפסט עס דווקא געבן, פאר דעם נכרי פאר אים דארפסט עס דווקא פארקויפן, אבער געבן מעגסטו אים נישט, און פארקויפן פאר די גר פאר די גר מעגסטו אויכעט נישט. ור' מאיר, איי וואס מיט ר' מאיר? זאגט ער ניין, או להקדים נתינה דגר למכירה דנכרי, אז וואס די או קומט נישט צו זאגן צו אפהאקן דעם פסוק, אוודאי סיי פאר דעם גוי סיי פאר דעם גר מעג איך עס פארקויפן אדער איך מעג עס געבן. איי האסט דיר רבי יהודה געפרעגט אויב אזוי וויאזוי קומט אריין די ווארט או דא, זאג איך דיר אז וואס, די או וויל מיך אויסצולערנען אז גיי ערשט, אז דו האסט די option, דו האסט א נבילה דא, גיי ערשט צום גר. אויב דו האסט א גר תושב וואס וואוינט ביי דיך, גיי אים, געב עס צו אים ערשט, דאס זאל זיין דיין ערשטע, אדער פארקויף עס פאר אים ערשט, גיי נישט צו די נכרי ערשט, ערשטע זאך וואס דו זאלסט טון, זאלסטו גיין דאס, האסט נישט קיין גר, אויב אזוי, דעמאלטס קענסטו גיין צום גוי, קענסטו גיין צום נכרי, קענסט אים פארקויפן, קענסט אים געבן, אבער די ווארט או וויל פשוט מפסיק זיין, אז ערשטע זאך וואס דו זאלסט טון, זאלסטו גיין צו דעם גר. היי ורבי יהודה, וואס מיט רבי יהודה? נו, רבי מאיר האט דאך א גוטן וועג ווי אזוי ער טייטשט דאס, זאגט די גמרא, הא לא צריך קרא, פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין פסוק, כיוון דגר אתה מצווה להחיותו, ונכרי אתה מצווה להחיותו, און ממילא לא צריכא קרא נאר סברא היא. אזוי ווי רש"י איז מסביר, אין די פסוק שטייט אין ויקרא כ"ה ל"ה, שטייט דארטן גר ותושב וחי עמך, און ממילא זאגט רבי יהודה, די פאקט אז איך זאל עס ערשט געבן פאר דעם גר און נאכדעם געבן פאר די נכרי, דאס איז שוין א פסוק, דאס איז מסברא קען איך דאס לערנען, מוז די תורה מיר נישט קומען זאגן אוי, צו זאגן אה ווייסט ווי צו וועם זאלסט גיין ערשט, גיי ערשט צום גר, דאס פעלט נישט אויס. און ממילא זאגט רבי יהודה, היות איך דארף נישט האבן דעם פסוק צו זאגן אז גיי ערשט צום גר, אויב אזוי פשט ס'איז איבריג, און ממילא וואס וויל איך ארויסלערנען זאגט רבי יהודה, קומט אויס אז מען קען נישט ארויסלערנען פון דעם אוי, אויב אזוי מוז זיין די תורה וויל מיר מחלק זיין און זאגן דעם גר אים עס עס געבן, פאר דעם גוי פאר אים עס עס פארקויפן, און ממילא האלט רבי יהודה זיך ביי זיינס, און ער זאגט אז וואס, דעם פסוק דארף איך ליינען אזוי ווי ס'שטייט, מה שאין כן רבי מאיר געהאלטן ניין, פונעם או קען איך ארויסלערנען עפעס, אז ערשט זאלסטו גיין צום גר, צום גר, און ממילא בעצם אז דו ווילסט, קענסטו סיי גיין פארקויפן, קענסט עס סיי געבן פאר'ן גר, אדער די זעלבע זאך מיט'ן נכרי, אז דו ווילסט קענסטו אים פארקויפן, אבער דו ווילסט קענסטו עס אים אויכעט געבן. יעצט ענדיגט די גמרא צו יעצט איז בשלמא לרב מאיר דאמר אחד גר ואחד נכרי, בין מכירה בין נתינה, בשלמא לפי רב מאיר, וואס די פסוק קומט מיר דא צו זאגן אז וואס? בעצם גארנישט. ווען די פסוק זאגט מיר אז וואס? אז דו מעגסט האבן הנאה דא, לכאורה, די תורה זאגט מיר גארנישט. די פסוק קומט נישט צו זאגן עפעס א ספעציעלע דין. ממילא, פארוואס? ווייל איך ווייס קלאר, די תורה זאגט מיר, דו האסט א שטיקל נבילה, לפי ר' מאיר קענסטו גיין צום גר, קענסטו גיין צום נכרי, עס מאכט נישט קיין שום חילוק, ביידע קענסטו געבן, ביידע קענסטו פארקויפן. און ממילא אויב אזוי, מדאיצטריך קרא למישרי נבילה בהנאה, איז הא כל איסורין שבתורה אסורין, בין באכילה בין בהנאה. היות איך האב דאך בעצם דער פסוק וואס איז איבריג, ווייל דער פסוק אליינס לערן איך נישט קיין גרויסע דרשה פון דארטן, ממילא זאגט ר' מאיר, וויל איך דיר ווייזן מיט דעם, זאגט רבי אבהו בשם ר' מאיר, זאגט רבי אבהו, לערן איך דאך פון דא אז וואס בעצם ווען די תורה זאגט דו טארסט נישט עסן, מיינט עס טארסט נישט עסן און טארסט נישט הנאה האבן. נאר דא ביי נבילה זאגט די תורה, דא איז אנדערש, נארמאל טארסטו טאקע נישט הנאה האבן, ווייל דאס גייט צוזאמען מיט נישט עסן, אבער דא איז אנדערש, ביי נבילה האב איך מעגסט עס יא טון, גייסט צום גוי, קענסט גיין צום נכרי, קענסט גיין צום גר, קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט, אבער דאס איז דווקא דא מיט דעם פאל, אבער נארמאל זאגט די תורה טאקע, לא תאכלו, לא יאכל, וואס זאל עס זיין די לשון מיינט עס גלייך מיטן הנאה האבן, נישט עסן און נישט הנאה האבן. און ממילא פארשטיי איך זייער גוט רבי אבוה'ס פשט, וואס ער זאגט מיר ווען די תורה זאגט מען עסט נישט, איז עס included נישט עסן און נישט הנאה האבן, נאר ביי נבילה האב איך א ספעציעלע exception, וואס דארטן מעג איך יא הנאה האבן. אלא לרבי יהודה. נאר לפי רבי יהודה דאמר לדברים ככתבן הוא דאתא, אויב אזוי לפי רבי יהודה, וואס דער פסוק קומט מיר דאך צו זאגן, ווי אזוי זאל איך נעמען דעם נבילה, ווי אזוי זאל איך הנאה האבן, זאגט רבי יהודה זייער specific, צום גר, צו אים זאלסטו עס געבן, צום נכרי צו אים זאלסטו עס פארקויפן. פשט איז איך מוז האבן דעם פסוק צו אויסלערנען ווי אזוי דו דארפסט הנאה האבן פון דעם שטיקל נבילה. אויב אזוי קען איך נישט זאגן אז פון דעם פסוק זע איך אז דווקא דא מעג איך הנאה האבן אבער איבעראל אנדערש מעג איך נישט הנאה האבן. און ממילא פרעגט די גמרא, לפי רבי אבהו און רבי יהודה, וואס ער דארף דאך האבן דעם פסוק, אז דער פסוק געבט מיר clear instructions ווי אזוי איך זאל מיך האנדלן מיט א נבילה, אויב אזוי פון ווי ווייס איך אז ווען די תורה זאגט מיר לא תאכלו, דו טארסט נישט עסן, מיינט עס אויך הנאה האבן? אפשר מיינט עס טאקע נישט הנאה האבן? הנאה האבן איז נארמאל נישט included. לא תאכלו מיינט צו זאגן אז וואס? דו מעגסט נישט עסן. הנאה האבן נארמאל מעגסטו יא. נבילה זאגט די תורה פשוט, דא מעגסטו הנאה האבן, ווי נארמאל יעדע פלאץ וואס דו וואלטסט געמעגט הנאה האבן, אבער איך וויל דיין הנאה זאל זיין א specific וועג, פאר'ן גר זאלסטו עס געבן, פאר'ן נכרי זאלסטו עס פארקויפן. בשלמא לפי ר' מאיר, פונעם פסוק האב איך גארנישט געלערנט, ווייל נכרי, גר, ס'איז אלעס די זעלבע זאך. איז דאך פשט די גאנצע פסוק קומט צו אויסלערנען, זאלסטו וויסן נארמאל, עסן מיינט עסן און הנאה האבן. ביי נבילה מיינט עס שפעציעל די נבילה, דא לעב איך די היתר אז דו מעגסט עס יא הנאה האבן. מה שאין כן לפי רבי יהודה, וואס איך מוז האבן דעם פסוק, דער פסוק קומט מיר צו אויסלערנען ווי אזוי איך דארף מיך האנדלן מיט נבילה, פשט ס'איז נישט איבריג. אויב אזוי, קען איך נישט אויסלערנען אז דווקא נבילה האב איך א היתר צו האבן הנאה, מה שאין כן יעדע אנדערע פלאץ, ווען די תורה זאגט מיר לא תאכלו מיינט עס נישט עסן און נישט הנאה האבן. אויב אזוי, לפי רבי אבהו, ווי אזוי ווייס איך יעצט אז ווען די תורה זאגט לא תאכלו מיינט עס נישט עסן און נישט הנאה האבן, ווייל פון נבילה קען איך עס נישט ארויסלערנען. אויף דעם זאגט די גמרא, נפקא ליה אלא לרבי יהודה דאמר לדברים ככתבן הוא דאסר, הא כל איסורים שבתורה מנא ליה דאסורים בהנאה, ווי ווייס איך ביי יעדע נארמאלע איסור אז ס'איז אסור בהנאה, זאגט די גמרא נפקא ליה מלכלב תשליכו אותו, זאגט עס דא א נייע, עס איז א נייע פסוק, לגבי טריפה, טריפה איז פשט א בהמה וואס דו ווייסט קלאר עס קען נישט אויסלעבן, אדער דו ווייסט עס געשאכטן דיין בהמה און אינעווייניג האסט געזען זי איז געווען א טריפה, איז אזא בהמה שטייט דארטן לכלב תשליכו אותו, אז דו וואס דו דארפסט נעמען דאס און דארפסט עס ווארפן צום כלב, דאס הייסט דו מעגסט האבן הנאה דערפון, דו מעגסט עס געבן פאר דיין כלב. יעצט די ווארט אותו, וויבאלד שטייט דווקא אותו, אותו אתה משליך לכלב, דא לגבי די כלב, דא לגבי טריפה, דא זאג איך דיר אז וואס, דו מעגסט הנאה האבן. אבער נארמאל, אותו אתה משליך לכלב, ואי אתה משליך לכלב כל איסורין שבתורה. זאגט ער, וויבאלד די תורה זאגט מיר די ווארט אותו, לערן איך אויס דווקא דא, דווקא ביי טריפה, דא זאג איך דיר דו מעגסט הנאה האבן, אבער נארמאל, ביי יעדע אנדערע איסור, דא זאג איך ניין, דא מעגסט נישט האבן הנאה. דער רש"י שמועסט אויס, לכאורה מלכלב תשליכון, די פאקט אז איך זע אז איך מעג הנאה האבן, אפשר פון דעם אליינס, וואס זאגסטו מיר אז וואס פון די ווארט אותו, פון דא זע איך אז דווקא דא ביי טריפה זאג איך לאזט די תורה יא הנאה האבן, לכאורה מלכלב תשליכון, פון דעם וואס דו זאגסט מען ווארפט צום הונט, זעסטו מעגסט דאך הנאה האבן, אויף דעם זאגט רש"י פון דא וואלט נישט געווען קיין ראיה, ווייל קען זיין איך דארף עס געבן פאר'ן הונט, ווייל די תורה זאגט מיר, איך האב פשוט א שכר פאר די הונט, וויבאלד די מצריים זענען זיך אלע געווען שטיל, אויב אזוי אפשר איז דאס געווען אלס שכר, זאגט מיר די תורה לכלב תשליכון. מילא פון דעם אליינס וואלט נישט געווען קיין ראיה. יעצט וואס ס'שטייט אותו, פשט דווקא דא ביי טריפה, דווקא דא זאג איך דיר מעגסטו האבן הנאה, אבער נארמאל מעגסט נישט האבן הנאה, ווייל יעדעס מאל ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לא תאכלו, לא יאכל, לא יאכלו, וואס זאל זיין די לשון מיינט עס נישט עסן און אויכעט נישט הנאה האבן. אויף דעם זאגט די גמרא ור' מאיר אותו אתה משליך לכלב ואי אתה משליך לכלב, וואס טוט ער דערמיט? זאגט די גמרא, חולין שנשחטו בעזרה, זאגט ער, דאס גייט, די אותו גייט אויף חולין וואס מען האט געשחט'ן אין די עזרה, אז וואס, אז דווקא דארטן וואס איך דארף טון, אז איך טאר עס נישט געבן, אז עס איז אינגאנצן, ס'איז אסור בהנאה, מילא דווקא אותו, דווקא די טריפה, דאס דארפסטו געבן פאר הונט, אבער חולין וואס דו האסט געשחט'ן, וואס בעצם א פלאץ וואס דו האסט נישט געמעגט שעכטן, דאס איז אינגאנצן אסור בהנאה. ואידך, איי רבי יהודה, אז איך נוץ פאר חולין בעזרה, אויב אזוי, וואס, ווי אזוי וועט ער אויסלערנען לגבי אונז? זאגט ער ניין, חולין שנשחטו בעזרה, לאו דאורייתא, דאס איז נישט קיין דאורייתא, און ממילא קען נישט די תורה זאגן, אותו גייט אויף דעם, אלא מאי די אותו איז איבריג, זאגט רבי יהודה, ווייסט וואס די אותו גייט? דווקא דא ביי טריפה. דווקא דא זאג איך דיר אז די הלכה איז אז דו מעגסט נישט הנאה האבן, פארקערט אז דו מעגסט הנאה האבן, אז וואס, לכלב תשליכו אותו, דו מעגסט הנאה האבן, אבער יעדעס מאל ווען די תורה זאגט מיר די ווארט אז דו מעגסט נישט עסן, מיינט עס עסן און אויך נישט הנאה האבן אויפן זעלבן צייט. און ממילא קומט אויס בעצם, לפי רבי אבהו האב איך בעצם צוויי וועגן וויאזוי איך קען עס אויסלערנען. אויב גיי איך לפי רבי מאיר לערן איך עס אויס פון נבילה, וואס דארטן שטייט דווקא נבילה מעגסטו האבן הנאה, פשט איז אבער נישט יעדע זאך מעג איך האבן הנאה. לפי רבי יהודה וואס פון נבילה קען איך עס נישט אויסלערנען, לערנט ער עס ארויס פון טריפה ווייל עס שטייט לכלב תשליכו אותו.